Sober dah enda enda main agi deh parti deh gym udah angus iya empu sap. Selalu enti iya bisi nama tu nya enti sober iya main iya ka bergerak lah. Atau nadai gym terus. Bisa dua-dua sama. Nyadi baka kerita ke tukar absorber semua deh ulih magang ngadu deh. Ha kitai bisi bala magang lalu sambil mega kitai ngeda ngaga pengawa tu nembiak kitai ulih belajar enti ka nyadi mekanik ha ulih enggau kitai. Ha. Semua ka. Masalah apa tu? Masalah head cover seal, seal head cover atas tu. Nya lah mai uh, beketok, mai uh, M semua keluar A, I semua masuk. Ha, jadi kereta kereta lama kita baru kini apa-apa kacik tau kontak bala ha, ngecik kereta. Jadi itu penyakit nama tu tadi? Minyak M tama ngagai no plan. Minyak M hitam tu masuk ngagai tai lubang plak. Plak siu jai. Plak siu jai. Ha tu nya. Nya gaya utai. Ha jadi enjin-enjin kita ka sabis. Ha bisi bala kitai kaban kitai. Ha nya jako supposed to be nya tadi dalam lubang tu nadai minyak. Ha jadi pengawa tu. Jadi diatu kita ke muai minyak nya. Hmm, nadai kompresor pump. Hmm. Ha, laban nadai kompresor pump tu. Ngena surat khabar. Jadi kita ba kita ba rumah kita kadang ha, bulih kami. Ha, bala datai meri servis. Harga murah punya. Ha, harga kaban lah. Nya sitai. Udah nya anak-anak muda ke berminat ke belajar boleh ngau belajar. Kitai wujudkan peluang endur belajar. Ha. Siko tu baju biru tu uh, bukan anak muda lah, anak tua ke belajar. JPJ, JPJ. Anak tua. Nya part time. Eh minyak masuk plek sama. Part time nyaup aja lah. Ha, ya laban nya berminat. Pia ah. Berminat. Ha. Tu uh, tu bapak tua. Jadi tu berjakok aja, tu berjakok aja. Tu bapak tua. Ha, nyadi sehari tu siti chuntoh. Ha, chuntoh kitai bala kitai empu semua bisi kereta megang nyadi bala kitai bisi ke pandai nyadi mekanik. Ha, bisi nembiak ka belajar nyadi mekanik ulih. Ha, tu chuntoh ke deka digaga sehari tu dipadah sehari tu. Ha, itu tai injin-injin lah penyakit pemedih lah. Ha, jadi enti kita di rumah kereta parking di rumah ha, datai minta servis ngecek ha, pemedih ha, ulih bala kitai ha, kami ke bisi pemandai tau nulung bala kitai megang. Ha. Udah nat bejalai. Di baka enti kitai rumah panjai du baka kami dulu ba liah lian suba repair muto rumah panjai buka buka lembu. Ha. Enti enti iya enti gaya tu ba kedai bekeni biasa? Biasa sida iya enggai ke ngerugi diri lah. So sida iya sigi mau ka madah ke diri top overhaul. Ha, top overhaul reti nya mangkung lah. Bukai mangkung. Kira kia tu nombor dua. General overhaul iya mangkung mah angkat oh, injin. Okey, general overhaul. Top overhaul tu buka atas dia, lalu servis di atas. Baka kitai tu enda nganti sia aja biasa nitih kemampuan customer. Tapi nya enda kuat lah nama tu leaking air. Laban enda ditu angat ba baruh tu hose pipe tu chelap deh. Ku takut thermostat iya enda bejalai deh. Thermostat enti enggai bejalai pun iya ke overheat bah iya terlampau panas. Bingkuk iya. Neh. Ai enda kuat bejalai deh. Slow aja laban iya kelalu bingkuk. Enggau tu kelalu angat. Ni ka tukar? Thermostat nya ka chek dulu. Ka chek. Ha thermostat dalam tu. Deh ngechek iya baka deh enti baka ku sharing nya bai nemu tebuka deh panduk deh ai tepuk deh ba dalam nya iya panduk deh anga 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 iya nemu ngebut ah. Tek pia ha iya iya bejalai nya manih iya enti bisi bejalai enti nadai bejalai lalu ha nya jai. Iya nemu pulai baru iya enti chelap. Utai tu enda jai neh. Tudung enda neh. Enda jai. Tu agi okey. Fan okey? Okey enti maya start iya terus bejalai okey. Okey oh. Enda jai fan. Ni maya ai tu. Hmm. Maya ai. Jadi tu servis tukar coolant. Ha tukar coolant ngasuh enjin tu Chelap gai. Chelambap gayu guru gerai nyamai. Keh telok dua igi dalam tu. Nya nya nya. Peda nya baka nama nama eh. Nama nama sup ba atas market. Enti kita jalai jauh. Ya dah pecah telok dua igi ni nah nyadi nya. Kita jalai jauh ha tangki ngena coolant ni. Manah agi enggau enjin. Tangki ngena coolant. Tang lain ku iya. Aku minta lain-lain ka beli. Aku minta Avanza ka Innova. Iya nya Alza ka beli. Aku deh ba nya lagi.